Helgi, hvernig fer í Kotnís, má sjá? Já, og svo. Og aftur. Aftur. Má sjá, Helgi, hvernig fer í Kotnís? Hoppa. Helgi, þetta fyrir Kotnís, maður sé, hvernig gerum við? Manstu, snúa svona. Hvað heitir þú? Hvað heitir þú? Helgi Már. Ha? Palli? Já. Nei. Hvað heitir þú? Helgi Hengjumar. Ha? Hengjumar. Já. Palli. Og hvar er Steini? Hann er að vinna. Hann er að vinna? Já. En Jóhanna? Hann er að vinna. Hann er líka að vinna? Já. Hefur farið í Kotnís? Já. Má sjá. Vilja hoppa? Nei, vilja ekki hoppa. Ha? Komdu hengja hann það ég hoppa. Og ég hoppa? Já. Segðu þá blessuð mynd, Elna. Blessuð mynd. Segðu, ég elska þig. Engi þig. Segðu bara, vinka. Bæ. Og hoppa. Hoppa, hoppa, hoppa í. Og svo þetta. Já, ei. Fara eitt Kotnís, má sjá eitt Kotnís, svo skulle ég hoppa. Já, eitt Kotnís, má sjá. Ætlar að kyssa mynda hennar bless? Bless! Kyssa. Hvernig gerir kyssan? Hvað segir kissan?